Nunas izin tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk kembalian semeton tiang niki Alimuddin nggih, dengan sama-sama tiang pelungguh senamian membaca kalimat al-istirja. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yang sama-sama kita muliakan, kita hormati, guru tiang pelungguh senamian, khusus di masyarakat Bepak dan sekitar nika, Al-Mukarram Ayahanda Tuan Guru Haji Rahmatullah. Mudah-mudahan beliau dipanjangkan umurnya oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekicanin kesehatan, betik keafiatan, istiqomah dalam ajah tiang pelungguh senamian, adeq saq kenaq entan teuleq ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saq kedue, oneq bedait kang betik guru entan uleq SD nika, Bapak Ibrahim, beliau adalah guru tiang, gitu. Tiang nunas untuk kita sama-sama mendoakan beliau, semoga dipanjangkan umurnya, gitu. Diberkahkan ilmunya, gitu. Keluarganya pun dalam keadaan sakinah mawaddah warahmah. Bapak Kepala Desa Brinding yang sama-sama kita muliakan, hormati, mudah-mudahan beliau juga istiqomah, adil di dalam menjalankan amanahnya sebagai umaro di tengah-tengah masyarakat Brinding ini. Nggih, hadirin hadirat pengantar jenazah rahimakumullah. Araq sopoq saq sering tiang pelungguh senamian bace, yakni almarhum. Laguq sayang, almarhum niki cuma tebace pada saat ngaraq kematian, gitu. Almarhum niki artin adalah orang saq mauq kasih sayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, saking luas, saking tinggin kasih sayang Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, kematian niki pun nika adalah kasih sayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nika kenan almarhum. Maka mudah-mudahan hadirin hadirat saq hadir oleh taoq niki mengantarkan saudara tiang Alimuddin becat-becat jadi almarhum. Dalam artian becat-becat mauq kasih sayang siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nggih. Surga te tujuan saq tejelasin siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, entan tiang pelungguh senamian tecipta siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Cuma silaq niki sebagai pengajahan tiang pelungguh senamian, nggih, bahwa Allah ndeq cipta jin bekeq manusia, tiang pelungguh senamian, selapuq alam semesta niki, melainkan hanya untuk menyembah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa ma khalaqtul illa liya'budun. Jadi, maraq nika berarti selapuq perjalanan, selapuq keadaan hidup tiang pelungguh senamian nika haruslah keadaan saq menyembah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saking penting saq aran menyembah tipaq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nika, maka tentu nikilah saq harus tiang pelungguh senamian perjuangin. Lamun sampe ibadah penyembahan ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala niki ndeq teperjuangin, maka celakalah tiang pelungguh senamian niki oleh hadapan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka ulama menjelaskan bahwa lamun tetu-tetu jari hamban Deside Allah, mele mengabdi saq kenaq ojok Deside Allah, seharusnya berdoa entan adeq saq berembe entan saq tetu-tetu menghamba ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lamun toh ternyata ite ndeq tuah berdoa adeq saq tetu-tetu jari hamban Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Enggaq samun tetunas, belo umur, sehat, lueq rizkin. Padahal umur saq bagus nike, basen para ulama nike adalah ndeq saq belo umur, ndeq saq konteq umur. Lamun umur saq bagus nike adalah an tashabahur rahmah wat taufiq wal hidayah wal inayah. Umur saq berkah, umur saq bagus, umur saq kenaq, adalah umur saq tesertai isiq rahmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Umur tun saq araq taufik tebeng siq Deside Allah. Umur tun saq araq petunjuk dengan Deside Allah. Umur tun saq araq pertolongan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nika. Maka, lamun tiang pelungguh senamian sadar bahwa tercipta hanya untuk menyembah, maka mintalah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala adeq saq tetu-tetu jari panjang. Ulama beliq Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari oleh kitab Al-Hikam, ajah tiang pelungguh senamian saq harus tetunas ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Araq due tingkatan doa. Saq pertame adalah doa saq bagus, yakni, "Khairu ma tatlubuhu minhu ma huwa talibuhu minka." Sebagus-bagus, sebaik-baik saq lakoq ojok Deside Allah nu adalah berembe entan adeq saq tetu-tetu bau jalani napi saq tetuntut siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bau jalani napi saq tewajiban siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bau jalani napi saq teperintah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki doa saq bagus. Silaq. Araq entan tuah nunas ojok Deside Allah saq maraq niki. Lalu saq keduan doa saq paling bagus niki adalah matlabul arifin minallahi ta'ala as-sidqu fil ubudiyah wal qiyamu bihuquqir rububiyah. Pengelakoq dengan saq kenal ojok Deside Allah nu adalah as-sidqu fil ubudiyah. Tetu-tetu jujur, tetu-tetu kenaq, tetu-tetu sempurne entan jari hambe menyembah ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, wal qiyamu bihuquqir rububiyah. Muberembe entan adeq saq tao jalani wujudan hak-hak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala saq araq oleh dirin tiang pelungguh senamian nike. Niki adalah tingkatan doa saq paling tinggi. Basen Syekh Imam Ibnu Athaillah As-Sakandari. Maka silaq, lamun tembele jari almarhum, mauq almarhum Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala nika, maka as-sidqu fil ubudiyah wal qiyamu bihuquqir rububiyah. Denunas ojok Deside Allah adeq saq tetu-tetu jari hamben saq menghambe. Denunas adeq saq tao wujudan hak-hak Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadirin pengantar jenazah rahimakumullah. Maka silaq, sopoq makom saq harus tiang pelungguh senamian harus jalani, yakni makom syukur. Karena nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq contoh sawaq niki adalah termasuk nikmat Deside Allah. Lalu para ulama membagi nikmat Deside Allah nika menjadi araq telu. Saq pertame adalah nikmatud dunia. Saq kedue adalah nikmatud diniyah. Saq ketelun adalah nikmatul ukhrawiyah. Nikmat saq pertame adalah nikmat dunia, tebeng te kesehatan waktu siq Deside Allah, tebeng te kelancaran rezeki, tebeng te bagus saq bale saq bagus, tebeng te senine anak saq bagus. Laguq toh ternyata dengan itu kita jauh dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, ndeq tetao bersyukur. Senine mun tedoang ndeq mele lalo terawih. Senine mun tedoang sibuk isiq meriah. Ndeq tao bersyukur. Lalu saq kedue adalah nikmatud diniyah. Nikmat agame, mbe ie tebeng te ilmu agame siq Deside Allah, ie ampoq tetao sembah. Tebeng te iman, tebeng te Islam, tebeng te tauhid, tebeng te makrifah siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teutus Baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, saq jelasin tipaq tiang pelungguh senamian jalan uleq ojok Deside Allah. Laguq ndeq tuah bersyukur ojok Deside Allah entan te utusan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pun ndeq tuah bersyukur entan te beragame Islam, ndeq tuah bersyukur entan te bedoe iman. Selapuq entan te bersyukur ojok Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lalu saq ketelun nikmat saq tebeng siq Deside Allah adalah nikmatul ukhrawiyah. Sekediq amal tiang pelungguh senamian laguq tebales Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala lemaq hari akhirat, tame surge, kekel abadi oleq surge Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maraq tadah saq mangkin niki hadir leq niki. Niki adalah nikmat Deside Allah. Ibadah tiang pelungguh senamian sekediq araq seberaq. Laguq tebales Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, tekel oleh sorga Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Isiq amal saq sekediq laguq ie ikhlas. Musa terakhir niki maraq nike silaq syukur atas nikmat Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala, araq tebeng ke dunie, araq tebeng ke agame, araq tebeng ke iman, araq tebeng ke Islam, araq tebeng ke surge lemaq. Maka tiang pelungguh senamian pun tao bersyukur nike lantaran Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Musila, sampunan tendeq bersyukur entan teuwaq tan tetao bersyukur. As-syukru ala syukri. Tiang pelungguh senamian mungkin cuma alhamdulillahirabbil alamin selesai bekeloran. Laguq ndeq tuah kene, ya Allah, terima kasih entan saq piaq ketao bersyukur. Karena saq piaq ketao bersyukur nike adalah Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niki ye sepele. Maka sai-sai saq mate dalam keadaan bersyukur ojok Deside Allah atas nikmat ijad wa nikmat imdad, nikmat tecipta bikin nikmat tebeng penunjang kehidupan nike, lalu dia bersyukur. Setelah dia bersyukur tentang nikmat itu, dia as-syukru ala syukri, bersyukur entan tao bersyukur, tebeng bersyukur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga kembe lamun tiang pelungguh senamian ndeq tao bersyukur ojok Deside Allah, ndeq tebeng tao bersyukur siq Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ingat, azab Allah sangat pedih. La in syakartum la azidannakum wa la in kafartum inna adzabi lasyadid. Lamun tetu-tetu tao bersyukur, ie ketambahin. Lamun ingkar, ingat, azab sangat pedih. Niki makom syukur seharus tiang pelungguh senamian jalani. Terbersyukur entan tetao bersyukur. Maka keluarga di dalam iktikadnya entan saq tebilin isiq semeton tiang niki adalah alumni. To oleh dalam batin, oleh dalam kalbun, harus bersyukur. Ini adalah yang terbaik bagi semeton tiang Alimuddin. Laguq dendeq diucapi ya kena, "Terima kasih ya Allah," dimatin nani semeton. Ndeq meno. Harus to oleh dalam kalbun. Mun taun terbaik, bersyukur mun taun terbaik semeton tiang niki, tengaq uleq niki adalah jelo Jumat, Sayyidul Ayyam. Maka niki adalah satu keberkahan, satu nikmat, satu rahmat dengan Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sama semeton tiang niki Alimuddin adalah tempoh mate oleh Sayyidul Ayyam, penghulun siq jelo nika. Maka insyaallah dengan keberkahan Sayyidul Ayyam nika, maka husnul khatimah insyaallah semeton tiang Alimuddin nika. Dinding maraq nika silaq. Dendeq teragu, dendeq tesedih, dendeq tesaq keterlaluan. Lalu emang tiang pelungguh senamian ndeq ngira epian sekarang semeton tiang niki. Sai epian niki adalah Rabbul Alamin. Allahu Akbar. Nggih. Mudah-mudahan napi saq tiang sampaikan niki adalah bau jadi pelajaran khusus bagi tiang pelungguh tiang sendiri dan secara umum adalah bagi pelungguh-pelungguh senamian saq hadir oleh tau. Nggih, mudah-mudahan tiang pelungguh senamian selalu terahmati siq Deside Allah. Tunas maaf atas segala kekeliruan yang tiang sampaikan. Nggih, mohon maaf. Wallahu a'lam bishawab. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.